Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari Ekstrakurikuler PMR Wiraresuci. Sebelumnya, izinkan kami sedikit menjelaskan tentang apa sih PMR itu. Jadi, PMR adalah suatu organisasi binaan dari Palang Merah Indonesia yang berpusat di sekolah-sekolah ataupun kelompok-kelompok masyarakat yang bertujuan membangun dan mengembangkan karakter kepalang merahan agar siap menjadi relawan PMI pada masa depan. PMR memiliki 7 prinsip dasar kepalang merahan. Yang pertama yaitu kemanusiaan, yang kedua kesamaan, yang ketiga kenetralan, yang keempat kemandirian, yang kelima kesukarelaan, yang keenam kesatuan, dan yang ketujuh kesemestaan. PMR juga memiliki 3 tribakti. Yang pertama, mengabdi pada masyarakat. Yang kedua, meningkatkan mutu kesejahteraan dan lingkungan. Yang ketiga, mempererat tali persaudaraan nasional dan internasional. PMR Wiraresuci mempunyai anggota yang berjumlahkan 34 anggota. Ayo adik-adik, segeralah bergabung ke Ekstrakurikuler PMR Wiraresuci. Selamat menyaksikan penampilan kami. Corona, mana vaksinnya? Sudah bosan mendengar berita COVID. Kopat COVID, tapi kopat COVID. Kapan kita dapat vaksin COVID? Sudah lama kita di rumah saja. Kapan kita bisa kembali kerja? Online sampai bosan jadinya. Gara-gara corona hidupku terpenjara. Sejak corona datang kita semua korban. Sabar-sabarlah sayang hingga vaksin disuntikan. Walau sudah disuntikan keluar tetap maskeran. Jaga jarak biar aman, jangan lupa cuci tangan. Kopat COVID. Sudah bosan mendengar berita COVID. Kopat COVID, tapi kopat COVID. Kapan kita dapat vaksin COVID? Aku kangen Jumatan, kangen piknik jalan-jalan. Sudah lama nggak pacaran, nonton konser sambil goyang. Kapan hidup kembali seperti sedia kala? Oh Tuhan, kapan vaksin untuk kita? Sejak corona datang kita semua korban. Sabar-sabarlah sayang hingga vaksin disuntikan. Walau sudah disuntikan keluar
Keesokan harinya, penyuluhan yang dilaksanakan dari sekolah kota dilaksanakan di balai desa. Penyuluhan ini diikuti banyak warga dengan antusias yang sangat tinggi. Penasaran gak gimana penyuluhannya? Kira-kira mau menyampaikan materi tentang apa ya? Yuk ditonton lagi. Jam sabaraha mulainya? Iya teh. Meuni hareudang kieu panas deui. Teuing atunya asa kunggu hariwangkeun di Pak RT aigo. Urang teh kan loba pegawean, can ngahuapan budak ek sakola, can nyese salaki ari init gawe. Sut. Iya benar itu Pak RT. Tadi tarik datang tadi lila Pak RT mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi kieu ibu-ibu demi kesejahteraan bersama perkenalkan ieu anu dipayun teh nyaeta anu barade penyuluhan si kota sok dangukeun nya sing regel. Eta ibu-ibu, sesugaran Pak RT teh. Eta mah anu bade penyuluhan atuh ibu Jiso. Sok teu bener mere informasi teh. Ada dari situ maknya daek ke Pak RT. Oke, baik ibu-ibu, bapak-bapak, tiasa dikawitannya. Halo ibu-ibu, nepangkeun nami Abdi Astuti sareng teman saya Sitri. Maaf ya ibu-ibu, Abdi teh nggak bisa bahasa Sunda, jadi kalau bahasanya dijijiin, maaf ya sekali lagi. Ibu-ibu, bapak-bapak, kami berdua dari tim PR. Kami ditugaskan di sekolahan khususnya di ekstrakurikuler PMR kanggo ngayakeun penyuluhan di masyarakat. Materi anu bade dijelaskan teh yaitu tentang siaga bencana. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya anu tahu tuh siaga bencana teh apa? I know Bu, I know. Siaga bencana teh nyaeta siaga menghadapi segala bencana jika bencana di PHP-in, di ghosting, sareng bencana HTS, hubungan tanpa status, leres teu Bu. Tenyambung atuh Bu. Aduh, itu mah bukan bencana Bu, tapi nasib. Nah, jadi siaga bencana adalah langkah mempersiapkan diri, keluarga, dan komunitas di sekitar kita. Kesiapsiagaan diri diharapkan pada akhirnya mampu untuk mengantisipasi ancaman bencana dan meminimalkan korban jiwa, korban luka, maupun kerusakan infrastruktur. Contohnya seperti banjir, gempa, longsor, tsunami, dan lain-lain. Nah, dari penjelasan Teh Sitri, bencana teh tetiasa diprediksi kedatanganna. Janten arurang teh kudu siaga menghadapina. Nah, ibu-ibu, aya beberapa siaga kanggo menyelamatkan diri dari bencana gempa yang harus dilakukan saat terjadi gempa. Bila memungkinkan, segera cari jalan keluar yang aman. Bersembunyi di bawah meja untuk menghindari reruntuhan. Hindari berada di dekat lemari es dan benda-benda yang mungkin bisa rubuh. Jangan berlari keluar dengan tergesa-gesa atau panik. Penyuluhan dilaksanakan dengan lancar, rukun, dan happy kiowo. Masyarakat sangat memperhatikan teteh PRS yang sedang menjelaskan. Namun, pada saat mereka sedang memperhatikan teteh PRS yang cantik dan anggun li, tiba-tiba terjadilah gempa yang sangat dahsyat. Jeduk, jeduk, jeder, ngajok. Dengan sekejap, bencana tersebut menghancurkan desa beserta bangunan yang berdiri. Para korban berjatuhan dan terluka. Tolong! Halo Besti, helpin aku Besti. Aku terjatuh Besti. Tolong, ada gempa di sini yang guncangannya sangat dahsyat. Yang membuat aku maju mundur cantik.
segera evakuasi warga. Prioritaskan ibu, anak, dan lansia. Relawan dengan sigap tiba di tempat kejadian dan langsung mengevakuasi korban yang terluka dan mengamankan korban yang tidak tertolong. Berkarya dan berbakti di masyarakat merupakan salah satu wujud pelaksanaan Tri Bakti Palang Merah Remaja. Bekerja atas dasar kemanusiaan, kesamaan, dan kesukarelaan. Aduh, kaki aku terluka. Aku udah sanggup jalan. Denyut jantungku berdebar, terasa indahnya dunia ini kita yang punya. Aku mataharimu, kaulah kekasihku. Kamu tekun naon? Ada yang sakit gak? Ih, ya Allah, bukan muhrim. Aduh, astagfirullah. Sorry. Kaki aku luka, aku gak sanggup jalan. Ya udah, biar aku bantu. Maaf ya, aku pegang. Oh, every time I see you, padahal aku tahu caranya berenang, tapi kenapa ya aku selalu tenggelam dalam senyumanmu? Senggol dong, selebeo. Para korban gempa bumi telah dievakuasi oleh tim Palang Merah Remaja. Keadaan desa sangat kacau. Para korban harus mengungsi di kamp pengungsian dan beberapa warga menginap di kerabat terdekat. Kejadian tersebut merenggut harta, kebahagiaan, dan orang-orang yang mereka cintai. 1 bulan telah berlalu sejak bencana tersebut terjadi. Keadaan desa dan aktivitas warga mulai kembali pulih dan relawan sudah harus kembali ke kota karena tugas mereka telah usai. Demi kesejahteraan bersama, saya ucapkan terima kasih untuk AAA dan Neng-Neng PMR yang sudah memberikan pengetahuan sekaligus pertolongan kepada kami. Punten Neng PRS, saya teh pernah suujon. Tidak apa-apa Ibu, kami sudah memaafkan. Iya, sama-sama Pak RT. Ini sudah tugas kami. Tapi hapunten teu tiasa mayar, ekonomi makin sulit. Tidak apa-apa Ibu, kami menolong bukan untuk dibayar. Kami menolong atas dasar kesukarelaan, kemanusiaan, dan kesamaan tanpa memandang status sosial, sesuai dengan 7 prinsip Palang Merah. Demi kesejahteraan bersama, AAA Neng-Neng, Masya Allah, semoga kebaikan kalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baik, kalau begitu kami pamit dulu ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Bye-bye. Cegia, jangan pergi. Tunggu Neng. Ayang, Cegia mau ninggalin Neng. Cegia tega. Cegia jahat. Aku jijik sama Cegia. Maafin aku Ayang, kita harus berpisah. Kamu tega.
kembali ke kota, Ayang dan Chagia yang belum lama ini menjalin kisah bab Romeo and Juliet justru harus berpisah karena jarak yang memisahkan. Akankah Chagia akan kembali ke desa Legok Hangsen dan menemui Ayang? Temukan kelanjutan kisah mereka di ekstrakurikuler PMR Wira. Arigato cinggu-cinggu yang sudah menyaksikan drama kabaret persembahan dari PMR Wira. Semoga penampilan kami happy Kiowa dan dapat menghibur kalian semua. Sampai bertemu di lain waktu. Sayonara, annyeonghaseyo, goodbye. Yang met kudasi, bangga met para kedasi. Hey, Orang lagi mau dikompon, orang lagi mau diarah. Kembang masuk dalam hidup masuk tak. Kembang masuk dalam hidup masuk tak. Tembak pucuk bawah basah, tembak pucuk bawah basah, tembak pucuk bawah basah, tembak pucuk bawah basah. janganlah curhat denganku, no comment aku. No comment itu sih dari lo, masa bodoh gak mau tahu. No comment itu sih dari lo, gak peduli siapa lo. No comment itu sih dari lo, masa bodoh gak mau tahu. No comment.